Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Tsis tas no xwb, ua tsaug rau tais thiab yawm nkawd uas nyob hauv ntsuas ntsia no yog wb tus puj cuag tais thiab yawm, thiab nrog rau wb cov puj cuag txhua leej txhua tus. Cov dab laug nej txhua leej txhua tus tuaj koom, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej na. Wb hais ib los xwb los nej kuj cia dej cia num rau tom vaj tom tsev es nej kuj tuaj koom wb ob tug me nyuam pluag mov rau hnub no es wb zoo siab tshaj plaws. Tseem muaj ib thooj nyiaj los yeej tsis zoo siab npaum li tag nrho cov neej cov tsav, cov kwv cov tij thiab cov tais, cov puj cuag yawm cuag nej tuaj koom es wb ua nej sawv daws tsaug. Wb pluag mov no wb ua tshwj xeeb yog wb ua txais tos wb tus nyab, hais tias wb tau ib tug nyab los rau lub cuab lub yig, es wb zoo siab xav qhia rau nej cov ua kwv ua tij ua neej ua tsav paub hais tias wb tus nyab yog tus zaum no, thiab wb tus tub yog tus no, es wb zoo siab uas puj cuag nkawd kuj txaus siab tso nkawd tus ntxhais coj los ua wb tus nyab los nrog wb lub cuab lub yig nyob, txawm peb yuav tos zoo hmab txom nyem los wb tus nyab yeej tsis hais ib los li. Peb tseem noj qab noj tsuag los nws txaus siab los nrog peb noj thiab nrog peb ua ib lub cuab lub yig. Yog qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Es kuv zoo siab nej txhua leej txhua tus tsaug rau nej txoj kev hlub thiab txhua tsav txhua yam nej pab rau hnub no, es kuv lus muaj li no xwb, ua tsaug. Thank you for everybody for helping us face the food today and for yesterday, and thank for alternate JTJ for helping my parents us cook the food for all night yesterday and today. And thanks for all the uncles from here and out of state too. Thanks us for bringing us present and all the people who fix us table, clean us this place, and thanks to all the sifu and the sifu for let us just use this church. And that's what I gotta say. Thank you. I don't really know everybody here, but I'm thanking for you guys to come. I'm happy that you guys came. I'm starting to know everybody bit by bit, and thank you for my side family to come. Even my mom's not here. I appreciate her calling me this morning and letting me know that I had a great wedding. And thanks to my mom right here, she helps a lot. Without her, I wouldn't be here. I appreciate everybody being here. Kuv lub neej sawv daws, Vajtswv lub neej sawv daws. I haven't seen my side family for a long time, and I appreciate this moment with everybody, and make sure God bless you guys, and thank you for being here and helping out. And I never been so happy today. Thank you, you guys, for coming and enjoy today. Ib xyoos ces meb laug li peb ces neb yuav muaj kev nyuaj sab li peb hab. Yog ntawd thaum tseem hluas, tseem muaj lub zug khov kho, tsis moog khwv, xav kawm ntaub kawm ntawv los yeej moog kawm thaum yus tseem muaj sij hawm. Hnub puav meb muaj me tub me nyuam lawm thiab meb yuav tsis muaj sij hawm, tab thaum meb tseem hluas es xav ua dab tsi los ces meb ua tam sim no. Kuv kuj xav hais los rau koj, Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Proverbs tshooj 18 nqe 22 nws hais tias, He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Vajtswv txoj lus nws hais tias, ib tug txiv neej kws nws nrhiav tau ib tug quas puj mas yog ib yam kws zoo kawg nkaus li, hab txaus Vajtswv saib kawg nkaus li. Es hnub no xyov yog hmoov dab tsi, koj txaj muag nrhiav tau nyab ua koj tus taav, ua koj lus txhawb koj lub lag lub zug, es yog ib qhov koob hmoov kws Vajtswv pub rau koj. Yog ib qhov kws koj nrhiav tau ib tug nyab lossis ib tug quas puj rau koj, yog ib qhov kws zoo heev rau peb tsuas tuab neeg hab zoo heev rau koj. Vajtswv txoj lus hais ntxiv tias, tus poj niam uas tsim txiaj muaj nqis dua nyiaj thiab kub, tiam sis laj nrhiav tau ib tug poj niam zoo li ntawd. Nyiaj hab kub, peb tsev tuab neeg peb muaj kub lawm, peb muaj nyiaj lawm hab, tab sis lus lus tsis refer rau meb ob kwv tij os, lus refer tas nyiaj hab kub mas nrhiav tau ib tug quas puj is more than a diamond and rubies. Peb Hmoob ntshaw nyiaj txag, nyob rau Nplog teb ntshaw nyiaj ntshaw kub yog ib qho luj tshaaj plawg. Yog ib tug quas puj kws koj nrhiav tau lus ua koj quas puj mas ib qho kws zoo tshaj plawg nyob rau koj lub neej, tsis txaj tshaaj tej nyiaj tej kub ntawd. Hnub no koj yuav tau show respect rau koj tus quas puj, hlub koj tus quas puj kawg sab kawg ntsws, koj tus quas puj thiaj rov qab hlub rau koj. Nyab, kuv xav hais no rau koj ua li hais, ua ib tug ntxhais Hmoob society, nyob rau peb Hmoob lub society ces peb Hmoob has tas ua ib tug ntxhais ces yog ntxhais qhua xwb. Hnub no koj luj lawm, koj lug nrhav tau koj lub cuab lub yig, ces tsev tuab neeg ntawm nuav yog koj tsev tuab neeg, nam tais yawm txiv yog ua li poob has peb hab puab, yog tom nam tom txiv ces koj lug yuav quas yawg ces yog puab lawm, yog lawv lawm. Tab sis ntawm yog peb no ces ua li has ua Vaajtswv tsaug kws koj kuj txaus sab lug yuav kub lug rau peb tsev tuab neeg ntawm nuav, zoo sab koj tsaug. Txawm muaj qab muaj tsuag los meb yeej meem sib hlub, meb rau sab ua lub neej moo kom meb lub neej khov kho. Peb cov puj laug, laug Nus Yis puj laug rau kuv tus kheej peb txhaj muaj tsis cab sab rau meb, meb rau rau sab khwv meb lub neej. Again, thank you and welcome nyab koj lug rau peb tsev tuab neeg ntawm nuav. Hlo le ua tsaug rau cov dab laug mej tuaj kev dleb tuaj, tsis has nrov nyob pem luaj los sis kuv tsis paub mej txhua tab sis mas zoo sab mej suav dlawg tsaug kws mej tau siv mej lub sij hawm tuaj koom rooj tshoob kws txais tog peb tus nyab ntawm nuav. Tshoob kug tes peb twb ua tag lug tau ob peb lub hlis lawm, tab sis mas nuav yog ib pluag mov kws txais tog nyab lug rau peb tsev tuab neeg. Es zoo sab mej txhua tus tuaj koom peb, ua Vaajtswv tsaug hab thov Vaajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tus kws tau txais Vaajtswv txoj koob hmoov suav dlawg noj qab nyob zoo. Kuv hais ib lus ntxiv, kuv tsis yog tus sawv cev ces txawm li cas los ua peb suav dlawg tsaug kws mej tau siv mej lub dlaag lub zug, mej siv mej ob txhais tes tuaj khwv tej neeg ntawm nuav txhaj tav. Txhua yam khoom nuav yog ib leeg ua tsis tav tab sis ua peb pawg ntseeg, yog peb tsev tuab neeg, yog peb tsev tuab neeg ntawm Tswv Yexus lub koob lub npe. Ua mej suav dlawg tsaug, ua Vaajtswv tsaug, ua xib hwb tsaug. Kuv tsuas has li no xwb. Yog tas nws dlaug kag lug nyob lub qai dlaug kag ua tus me nyuam ntses los ntawm yug ntawm nej nam lug los kaav lam, yug khav tau mas tus ntses ntawd txawj automatically luam kiag. Kuv hope hab kuv ca sab tas peb tuab neeg kheev yug kag tau lug hab ca le txawj sib hlub. Los yog muab ob tug lug tso kag ua ke mas ca le txawj sib hlub kag li lawm, tsis nij qha li. Zoo li kws tej noog hov, zoo kws tej ntses hov es tso kag ua ke sib hlub no. Tab sis peb cov kws yog txij nkawm lug tau ib ntus no peb paub tas tsis yog li ntawd. Peb paub me ntsis hab tab sis tsis txawj sib hlub, tsis txawj li. Vim li ntawd Vaajtswv txuj lug txhaj qha tau ntau qhov txug kev sib hlub. Yog ntawd hnub no kuv yuav has txug kev sib hlub me ntsis pub rua neb ob tug kws lug sib sau ua txij ua nkawm nyob rua huv Vaajtswv txuj lug seb Vaajtswv txuj lug has li cas. Nyob rua huv Vaajtswv txuj lug pum has tas peb noob neej tsis txawj sib hlub, tsis has peb tej txij nkawm, tsis has peb ua noob neej nyob ua ke ua zej ua zog ua npoj ua luag, los peb tseem tu ncaab tu ncua. Vaajtswv txuj lug txhaj qha tau ntau qhov. Yog ntawd kuv tsis has kuv tag taag li tab sis kuv muab qee qhov lug has rua peb lub sij hawm ntawm no. Has txug Vaajtswv txuj lug has txug kev sib hlub. Kuv yuav nyeem ob peb nqai rua peb noog. Nyob rua huv npe ntawv 1 Kauleethaus tshooj 13, kuv nyeem Vaajtswv txuj lug ob peb nqai nyob rua huv no. 1 Kauleethaus tshooj 13, mas yog nws has ntau ntau qhov nyob rua huv no le, tab sis kuv yuav coj peb nyeem ob peb nqai nyob rua huv no xwb. 1 Kauleethaus tshooj 13. Kuv nyeem nyob rua ntawm nqai 4 moog xwb. Tag tag mas kuv xaav nyeem NIV tab sis mas nws muab kuv moog rua ASV lawm, txawm ASV, NIV los nws has muaj ntsis tuab yaam nkaus. Nws has li no tas, love suffers long and is kind. Love envy not. Love vaunteth not itself, is not puffed up, does not behave itself unseemly, seeketh not its own, is not provoked, taketh not account of evil, rejoiceth not in unrighteousness, but rejoiceth with the truth, beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. Nyob rua huv npe ntawv 1 Kauleethaus tshooj 13 hov ntawm no mas yog nws has txug kev sib hlub general rua peb noob neej ua neej nyob rua lub caij ntuj no. Tsis has tus tub tus ntxhais, tsis has cov tub rua cov tub, cov ntxhais rua cov ntxhais, ua kwv ua tij, ua npoj ua luag, nyob ua zej ua zog, mas nws has txug kev hlub yog zoo li cas. Huv no mas nws tsis has txug tus kws muaj kev hlub yog zoo li cas, tab sis actually huv no mas nws lug define hlub yog dlaab tsi. What is love? Kev hlub yog dlaab tsi? No mas yog peb lub neej Vajtswv txuj lug tub qha tas peb yuav tsum ua neej li caag peb txhaj txawj sib hlub no tes it's more truthful rua tshwj xeeb yog meb cov kws ua luag txwj nkawm na. Meb nyuam qhuav lug tau muaj ob peb lub hlis no mas yog muab has tau tes meb tseem yog nyob honeymoon xwb na. Peb cov mus xib fwb no tes puab, peb txhais yog tswv cuj no tab sis mas ib txhia kuj tshov puas mus church los tsis mus los txawm li caag los peb cov xib fwb no tes thawj thawj peb lub hlis mus rua ib pawg ntseeg tes puab tas qhov ntawd yog honeymoon rua tus xib fwb ob pawg ntseeg os. Dlua plaws peb lub hlis tes peb tsis yog honeymoon na, peb ua noj haus peb sib dlua na. Tes tam sim no tes meb tseem nyob rua honeymoon no, kub hab nam kub os. Txawm li caag los qhov Vaj Lug Kub nuav qha tas kev hlub yog dlaab tsi no tes yog tas peb ua tau le qhov kev hlub no tes yog qhov kws yuav paab rua kuv paab rua koj peb sawv daws no. Kuv tsis has ntau ntau li nyob hauv no nws muaj ntau ntau qhov tab sis kuv muaj peb yam kuv xav has nyob rua huv no rua meb has txug kev hlub na. Kev hlub yog dlaab tsi huv no mas nws define thawj thawj qhov nyob rua ntawm nqe 4 tas, tas tas mas nyob tom NIV mas nws tas love is patient. Kev hlub yog kev kws ua sab ntev, peb phau Moob txhais mas kev hlub yog kev ua sab ntev. Hab qhov ob taag nrho nyob rua no mas, qhov ob kuv xav mas kev hlub yog dlaab tsi? Kev hlub yog kev ua zoo. Yog tom lus Amelikas mas has tas love is kind. Hab ib qho ntxiv kuv xav has no mas yog kev hlub yog kev kws tsis khaws yus tus txwj tug nkawm los lwm leej lwm tus tej kev txhum, tsis keep qhov record kws lwm tus qhov ua tsis zoo. No qhov kuv xav muab peb nyuag yam no has peb lus rua meb. Thawj qhov yog kev hlub yog dlaab tsi? Kev hlub yog kev ua sab ntev na. Yog yus yuav yog tus hlub tau yus tus txwj tus nkawm yus tus khub ntawd tes kawg ua sab ntev xwb os. Mas nqe tshooj 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4 mas tas love is kind. Hab nws mus xaus rua nraag 1 Kauleethaus tshooj 13 ntawm nqe 7 qhov xaus nkaus mas nws tas love mas nws ua tau lub sab ntev, persevere all things. Mas nws rov qaab muab xav lus tus ncej pe mus xaus nkaus tus nraag puav leej tseem yog txuj kev ua sab ntev li na. Tab sis has different word, different ways na. Mas yog ntawd tes nyob huv no tes nws has txug tas kev hlub yog dlaab tsi no tes kev hlub tes kev ua sab ntev xwb. Es yus lug sib sau txij nkawm no tes tseem tseem ceeb heev rua peb cov txij nkawm no, peb cov no tes peb yuav ua ntev ntev lug li os, ib txhia ua tsis ntev tes txhaj tsis dlhau xwb os. Tes yuav yog ua sab ntev na. Neb tseem nyob honeymoon tes kuv has no xwb, kev hlub tes kuv sab ntev. Sab ntev yog sab ntev li cas? Txawm kuv qha meej meej rua koj li na, neb ob nam txiv li na. Sab ntev tes yog li nuav, thaum kws nws ua tsis lawv li kws koj lub sab nyam na, hab tsis ua lawv li kws qhov kws koj ua na, mas koj chim heev heev li na tom na. Mas kawg tsis ua sab ntev tes yuav ua kuv hum nkaus yus lub sab tes tus tod nyob tsis taus li na. Mas ncaj rua neb ob tug nyuaj tas txuj kev hlub sib sau txij nkawm tes yus yog ob tug kws yuav sab ntev tsis sab ntev. Kuv ntsia tas thaum lug lug peb tseem ua ntev tau tab sis los quas zus mas haj yam khov quas zus, haj yam phem quas zus, haj yam ntev tsis tau na. Mas thaum lug lug peb tseem ntev ntev no tes lwm lub laus kag tes haj yam tsis ntev na. That's why cov laus laus los txhaj sib nrauj lwm puas zaws lawm, rua qhov koj ntev tsis tau kuv, kuv ntev tsis tau koj. Mas yog ntawd mas txuj kev hlub tseem ceeb heev li yog qhov kws ua sab ntev. Kub koj yuav tau nyaab lug ua sab ntev ntev rua nws os. Kuv qhia ncaj rua koj tas muaj ntau zag mas nws yuav ua tsis hum koj lub sab nyam na. Hab nws yuav tsis ua lawv li koj lub sab nyam na. Kawg tsis ntev tes kawg nplam tuag nthi li na, ncaj na. Kawg tsis ntev tes koj tau has lus nyav tus tod tuag nthi na. Qhov yog qhov koj tau sab ntev. Thaum kws nws ua tsis yog lawm tes ua sab ntev tes koj nkaus qhov ncauj xwb tes ntsa tu txhob has lus lawm, has txhum na, txhob has tsis txhum dlua na. Thaum koj has tau mas has tau lu lus yog na, tab sis has tau lu lus, txawm has tau lu lus yog lub suab tsis yog na. Piv xam koj ib txwm has tas I love you, I love you, tab sis thaum koj lub sab tsis ntev mus I love you no mas qhov lub suab txawv kawg os. Mas qhov hov mas yog li ntawd, xav qha li ntawd rau koj, txuj kev ua sab ntev tes li no. Tsis hais rau kub xwb tab sis nyab hnub no hais rau koj hab, es kub yuav tsis ua lawv li koj lub sab 100% na, tes kawg ua sab ntev rau nws xwb os. Tsis moog lawv li yus sab nyam, tsis moog li yus sab xav. Kuv tsis tuag, peb cov no yog tuag tes kuv ntsia tas tuag coob tug lawm hab kuv yeej tau thib thib laug zag lawm, los sab puab tub ua kuv hab. Tab sis mas vim txuj kev ua sab ntev yeej tsis tuag tag. Yog ntawd nej ua sab ntev na, nej sib sau txij nkawm tes ncaj tas yeej tsis yog lawv li kws yus lub sab nyam yuav tau ua sab ntev. Qhov yog li qhov, qhov thib ob kuv xav rau peb no mas yog li tas love is kind. Lu lus kind no mas how do you know tas kind yog kind zoo li cas? Kind no mas usually mas tsis yog yus ua rov qab rau yus na. Lu lus kind ntawd mas yog piv xam tas peb tus nam tsev, peb tus txiv tsev, yus mus txug ncua tus nam txiv tsev qheb lub qhov rooj rau tus quas puj, kom tus quas puj mus nyob hauv lub qhov rooj kaw nkaus rau nws lug nyob lub rooj, nws muab lub rooj txaav zog tus quas puj nyob rau yus mam thawb rau mas nws has tas, oh, you so kind. Yog Los nws cev dlej cev ub cev no pub rau yus mas mej cov nam tsev Hmoob lawm puab mej hais rau tus ntawd tas you are so kind. Exactly. Kev sib hlub ua txij ua nkawm no ces Vajtswv txoj lus qha tas kom peb yuav tsum be kind. Es koj ua zoo rau yus tus txij tus nkawm.